Decoration bol teni pon thane. Chapte in. Ta hin. Kibol chai lou chun hoi thei ding hin. Cho hi keh gam tai. Cho lo kan ta poi. Chom birthday a dan nasatah kigoi teni. Hin decoration jong gel sangin ahah in. Jeh chu in hi kilem lou ti ding hitan tin. Jongle. Thei kham kham a chu kibol ahin. Na. Gollhang pa jong veu te chupa hi. Ato kitol lha kiu le le chupa pa chu. Ai, lang lou de. Choi ta. Mama te. Stapler chu ka vai nim pi chu ri ri. Na che thei nang stapler lang ta. Ka vai nim mo. Hai ha. Hon lang ke ta. Cha ta, cha ta. Thang lang jong na lai e. Na kikhe sa ta. Birthday a dinga kigonna chalha jing e. In hi na ta jou pon. Birthday decoration. Joel kho. Ella, i khat pa kho la lo thei ta chu. Yo, as tui sa ki sung han kita na, na wa di gas cylinder. Thank you. Thilpha simjou lou eibolpeh jeh a Pakai chu ipi kapeh ding hitam. 13. Huhhingna chu khon bangin damsang intin. Houbung treasurer pa in, phat te ho lhandohna hin neipeh u ka pao inte. Adia tuni nikho, Chapa Minthang, kum 1 alhinna ho, Pa maicham sempeh a, tuni Chapa kachan nau nangma nahi jin. Nang kipa thusei namin loupi kathangvah ahi. Achomcha hiche ding ahin, tua gilou hengse, ahilou le boina chom chom hung kilang ding ho toh ni chom khat. Na ka ve le. Ai pi ang le. Kipa min Pathen in phatthei boh uvin. Tuni nikho Pathen a kona chan te lhaset hovin ati banga chu tuni nikho a jong. Hilai mun a hitobang lim le mel a kikhom thei dinga i um nau chunga Pathen i thangvah uvin ahi. Video hin bol ta. Hung kalsong ho jouse chunga jong. Video hin bol a. Ka bol sa. Avelin birthday i manpi pau hihen lang, insung mite thalheng hijongle, na chung cheh uva kipa thu kahin phong uvin, Pathen in nangho jouse jong nabonchauvin phatthei naboh tauvin tin. Tuni hi lunggimna, hilanga lunggimna mongchat ahilouva, in langa lunggimna tampi um in ahile, ka kigel gelna chu phat jong hi kana sumil ahi. Kana sumil, kaga kisilchai von, kaga kivonchat le, min la lin phone an bol le, kahung khahdoh ahi. Achu kahung paipai kit ahitai ta, kahin del kho jeng ahi. I boina ho, i lunggimna ho chu seidoh tatan kati. Nangho koma kasei a phachom ding um deh poi e. Tulai tah hi tension ngen tension a, insunga hihen lang, chuteng jongle ji le cha chung hen lang, tuni thilsoh ho jong chu iga gel a ahile, Chamobung langa thil tampi asoh in, hiche thilsoh ho jeh a chu ho lang jong hi ahin tongkha peh dem ti jong chu lung kingaito ahi. Achuteng le eiho lang hin dan jong akive kit in. Hitia hi lunggimna hi tampi hi aum in ahile, lunggimna toh hin tulai tah hin akikitha tang thei poi. Hijeh a chu kah la kom kom le hin, ibol dinga lom, geldoh dinga lom, ina sumil na jong ana um jin ahi. Hijongle neina ngah sot jeh uvin, Pakai min in ngaidam kahin thum e o. Aphat chat, pung 4 kitoh chan a chu kipat ding kiti ahin, minute 5, minute 6 tobang a chu hung gei tauvin, ipi jongle phat te ho chu ban neicha a taona ina man uva lhandohna inei uve ti kilhonin, keiman kaphat te ho chu hin la jong paipai tang kating. Sei ding, sah ding tampi um jongle, phat suh ngongkaina bep ahi jeh chun, phat ngongkai sahna ding ho chu ana bol da tau hitin. Keiman Bible chang kadei lhen mun ni aumin, tuni nikho a dinga chapa Joel Ngamminthang kum 1 alhinna nikho a dinga keiman Pathen ithangvahna ding ule adamthei phattheina dinga kadei lhen jong chu himai tan tin, hiche teni chu khatvei hin simin kating. Job bung 1 chang 4 na a chun Pathen thun, Job chapate hin apen nikho alhin tengle anikho lhingpa in a chun pen nikho golvah abol jiuvin, abanbanin akitol uvin, asopiu numei thum jong chu nehkhom donkhompi dingin akou jiuvin ahi. Chutengle abana chu Psalm 118 chang 24 na a chun, hiche hi Pakai sem nikho ahi, hiche nikho hin kipah in thanom hiute. Hiche hi Pathen thu ahin, athutheng isimdoh nau Pathen in eiho jouse a dingin athahbeh in athu a kona phatthei eibohpeh tauvin tin. Bible chang amasapa kahin simdoh lona chu, tuni nikho Bible birthday imanpeh pau Ngamminthang hi neocha ahi nalai jin. Pao jong apao thei pon, lung jong agel thei pon, ama kitolchem nalai ahi. Aman hehih jongle, ama pen nikho ahi tia hin geldoh anu apan hitobang maicham kin gon ahin sempeh na ahi. Birthday iti ti ngai le hin, eiho tulai seh seh in ibol uva ichepi u chu ahi deh poi. Tun manga eiho pen masang lang peh jot khang laiya ana kipan ahitan. Hia hi iga gel lai le minu mipan chate ngailutna thilpha abolpeh ho hi alangkhat a chu iga gel lai hile ngailut jeh jong ahinan, nunkho khankho jeh jong chu ahinan. Ahivanga chu tuni nikho iga seidoh nom u chu birthday program iman ji ho hi Pathen thu toh kitoh in, chujongle Pathen thu a kona pansa ahiuve ti jong chu sumil pou hite. Hiche chu akhatna kaga seidoh ahin tin. Anina Bible chang iga simpoh nom nau chu hiche Psalm lekhabu a kona chu ahin. Hiche a kona iga seidoh nom u chu ipi ham iti ahile, thuhilpa in pen nikho aum banga chu thi nikho jong aume ati chu. Thing jong hi aphu phat um banga chu abohdoh phat aume ati na hi. Hia chu pen nikho kiti hi mihem sem ahipon, Pathen sem ahin, Pathen in mihem khat ahinkho a dinga, hinkho ahin man theina dinga nikho ahung kipatna, mihem hinkho cheh a chun Pathen in akoina ahi. Ahi chu banga chu tuni nikho ahi, chapa Ngamminthang. Ama hinkho a dinga jong chu ningkum tuni nikho ahi. Hiche leiset hi aman jong ahin chu phattheina boh intin na umpi jing hen. Pakai Pathen in nachunga amai vah salvah jing jing hen lang, chule alungsetna koi hen. Pakai Pathen in ami lungsetna mai nangma lam ngatsah jing jing intin. Chan lom, vahchoi dinga lom, van chungnung pen nang ka Pau hing jing ka Pathen. Na mi lungsetna kidang tah Pakai nangman nei chan uva. Ka jet ka vei, ka sah ka lhang, thusoh lasoh, Pakai gimnei tahtah um intin, boina tampi um jongle, tuni nikho chana hilai insunga Pakai nangma phatna te ho simphong thei seilen chu hijongle, anu apan avet jou louna, anu apan aumpi jou louna Pakai nangman na umpi a, ahinkho hi nangman na chin a, damna na pe a, phattheina boh a, na mi lungsetna na musah jal in tuni nikhon ama jong kum khat lhing thei jin aum tan ahile Pakai Pathen, ka kipah behseh in, na phattheina hiche naocha a dinga le anu apa a dinga Pakai nangman na channa te ho jouse jal in tuni nikhon na anga kipa thu ka hin phong in, na phatna te ho jouse jal in na min theng ka thangvah e. Hiti ahi jeh chun Pakai Pathen, damna na pe a le jing nikho a kipat a kum ni lhinna dinga ama hin kal an se pan kit ding ahi tah jeh in, mihem a dinga ka ngaikhohpi pen u chu ipi ham itile, damtheina ahi, phattheina ahi, lungpilna ahi, thepna ahi, phatna ahi, ti hi ahin. Chujongle api pen a, Pakai tahsa ka khanlet uva, lhagao lam dungchan ka hin phah uva, nangma a kihuhhingna, lhagao hinkho, Pakai kisemdohna nei theina ding ti hi ahi. Hijeh chun tuni nikho in jong hiche naocha hi phattheina chamkim Pakai nangman na hin pe a, khovei teng jongle hitobang phat le nikho ka mu uva, nangma phatna jal in kum ni ka lhing tauve ka ti uva Pathen, na anga kipa thu ka sei kit theina ding uvin, tuni nikhon naocha jong Pakai nangman damna hinkho aman jing theina dingin, hiche maicham hi kum khat damsel a lhung thei a, nangma nei koi jal uva, nangma thangvahna maicham ahi a, kum ni damsel a ahin mu kit theina dinga, nangma lhagaovin na mapuina, na kiloipina maicham ahi thei kitna dingin jong Pakai na lungsetna ka thum kit e. Loupina chonna Pakai Pathen nangma ka hin pen, na henga ka thumna, keima setna le lhinlelna vel uvin, hatchungnung pen ka Pakai, Nazareth Jesu mina na henga ka hung tauve. Amen. Hichan chung hin cake a phat hung nei ding toh kilhonin, cake jong naho in, koi pen ham, apa hi ding ham, koi pen ding ham. Candle hin deu vin lang. Candle hung kidet den te, chapang sisem ding doh vo. Chapang ho a kona la. Happy birthday to you. Joel iti diu chu. Vet nang vai. Happy birthday to you. Joel iti diu chu. Candle an det jou jou teng leu, la ina sah diu. La isah jou phat teng leu, anu toh naocha in candle an sem mit diu o, ina at diu chu. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord, happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life to Apa in Joel an nehsah masat ding ahi. Aban le, anu in apa an nehsah ding ahi. Joel hi aneo lai jeh ahi. Ama bol ding anu apa bolsah diu. Apa in anu hin nehsah kit le pha inte. Hai. Khut beng u te. Bonchauvin natol tau te o. Tua hi. Nge sa ta. Cha donna dinga taona kan man pai pai diu o. Chuphat teng chule. Ngai pu, ngai pu, ngai pu.